Pagbasa tikang han basahan ni Oseas an manaragna. Ginpakaaluhan hadto anay an tuna han mga tribu han Zebulun ug Naftali, kundi pagpapasidunggan han tinaraon nga panahon ini nga katunaan, tikang ha Mediterraneo, tipasinirahan ngadto han tuna didto han tabok han Jordan, ngan ngadto pa ha Galilea nga gin-uugyan han mga lumalangyaw. Kinita hin dako nga kapawa an mga tawo nga naglalakat ha kasisidman, adto nag-uukoy didto hin masirong nga tuna. Yana sinirang ha ira igkapawa, tinagan ko hira hin dako nga kalipay. O Ginoo, nga ginlipay mo hira. Nagrayhak hira tungod han imo ginbuhat, sugad han pagrayhak hin mga tawo kon nag-aani hira o kon nagbabahinbahin hira han ira tinikas nga mga manggad. Kay ginbari mo an yugo nga nagpapabug-at ha ira, ngan an tungkod nga naghampak han ira mga sugbo. Ginpirmi mo an nasod nga nagdalumpigos nga nagpahimulos han imo mga tawo, sugad han pagdag-a mo han kasundadohan han Midian ngadto maiha na nga panahon. An pulong han Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, Espiritu ug kinabuhi an imo mga pulong. Ginoo, Espiritu an kinabuhi, imo mga pulong. An Dios akon kapawa ug kaluwasan. Sanglit waray sadang ko nga kahadlukan. Sinasalikdan ako han kataragman, han kakulba diri ako hinsasakpan. Ginoo, Espiritu, kinabuhi. Usab nga butang an akon pinangangayo, usab gud la an akon hinahandom. Nga mag-ukoy ako ha balay han Ginoo ngatanan nga adlaw samtang buhi pa ako. Basi man manlandong ako han iya kaupayan, ngan mangangaro han iya kasalandunan. Ginoo, Espiritu. Maaram ako nga hihilig-an ko pa an pagkamaupay han Ginoo, yana, pagtapod ug paglaom han Ginoo, ayaw pagturaw lugod ha iya tuo. Ginoo, Espiritu, ikadi ako. Pagbasa tikang han syahan nga surat ni San Pablo ngadto han mga taga-Corinto. Nahangyo ako ha iyo kabugtoan, pinaagi han pagburut-an han aton Ginoo Jesu-Cristo, nga magkauruyon kamo ngatanan dida han iyo mga iginyayakan, basi mawaray dida ha iyo pagkabahinbahin. Mahigpit unta an iyo pagkaurusa dida hin usa la nga panhunahuna ngan panuyo. Kay may mga tawo tikang han panimalay ni Cloe nga nagsumat ha akon, kabugtoan ko, nga may-ada niyo pagkaaway-away. Amo ini an akon buot sidngon. An tagsa ha iyo lain an iginyayakan. Nasiring an usa, "Kan Pablo ako." An iba, "Kan Apolo ako." An iba, "Kan Pedro ako." Ngan an iba, "Kan Cristo ako." Nagkabahinbahin na ba hi Cristo? Hi Pablo ba an namatay ha krus para ha iyo? Ginbunyagan ba kamo nga mga tinun-an ni Pablo? Waray ako sugoan ni Cristo hin pagbunyag. Ginsugo ako niya hin pagwali han maupay nga sumat. pagwali hito hin waray paggamit hin mga pulong nga makuri masabtan han mga tawo, basi diri kawad-an hin gahom an kamatayon ni Cristo ha krus. An pulong han Ginoo. Salamat sa Dios.